Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah summa alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. La haula wa la quwwata illa billah. Amma ba'd. Hadirin jamaah salat Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pertama-tama marilah kita panjatkan puji serta syukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan nikmat iman, Islam, ihsan serta sehat walafiat sehingga kita bisa berkumpul tempat mulia ini dalam rangka salat Jumat berjamaah. Mudah-mudahan rangkaian ibadah kita pada hari ini dan pekan ini, baik ibadah zahir maupun batin, diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Salawat serta salam tercurahkan kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga, para sahabat dan kita selaku umatnya yang menjalankan sunnah beliau, insyaallah akan mendapatkan syafaat bersama di yaumil qiyamah kelak nanti. Amin amin ya rabbal alamin. Hadirin jemaah yang kami hormati, izinkan kami untuk membacakan beberapa maklumat terkait ibadah pada siang hari ini. Maklumat yang pertama, waktu salat Jumat pada pukul 12:06 waktu Indonesia bagian Barat yang pada tanggal 27 Sya'ban 1445 Hijriah atau bertepatan pada tanggal 8 Maret 2024. Adapun laporan keuangan Masjid Al-Kautsar Jumat tanggal 8 Maret 2024, saldo infak saldo Jumat lalu tanggal 1 Maret 2024 sebesar 4.965.462 rupiah. Total penerimaan sebesar 9.845.801 rupiah yang terdiri dari tromol Jumat pekan lalu sebesar 9.695.800 rupiah, infak beras sebesar 150.001 rupiah, total pengeluaran sebesar 3.347.000 rupiah yang terdiri dari ibadah dan kajian rutin sebesar 2.300.000 rupiah, lainnya termasuk infak beras sebesar 1.047.000 rupiah. Saldo per hari ini sebesar 11.464.263 rupiah. Dan saldo zakat Jumat lalu tanggal 1 Maret sebesar 0, saldo per hari ini sebesar 0. Dan yang terakhir, saldo wakaf saldo Jumat lalu tanggal 1 Maret 2024 sebesar 56.208.405 rupiah. Saldo per hari ini sebesar 56.208.405 rupiah. Alhamdulillah, kami segenap pengurus Masjid Al-Kautsar banyak berterima kasih kepada jamaah sekalian yang telah menginfakkan harta di jalan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan amal ibadah dan ada jamaah dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, petugas Jumat pada siang hari ini, khotib insyaallah disampaikan oleh Al-Mukarram Habib Zaki bin Yahya. Alhamdulillah beliau sudah hadir di tengah kita, dan imam sholat Jumat Ustadz Kim Karma dan selaku muazzin dan bilal Ustadz Abdul Majid. Hadirin jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, sebelum kita masuk sholat Jumat, marilah kita bacakan suratul Fatihah yang mana kita hadiahkan adalah diniatkan untuk almarhum dan almarhumah, sanak famili kita, guru-guru kita, orang tua kita, saudara kerabat dan kaum muslim dan muslimat, baik yang masih hidup maupun sudah meninggal, dan terkhusus untuk warga negara Palestina atau negara yang dijajah oleh kaum zalim. Mudah-mudahan diberikan kemerdekaan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ila hadini wa kulli niyatin sholihah wa ila hadratin Nabi Muhammad Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin amin ya rabbal alamin. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah SWT, kami mengimbau untuk mengisi saf-saf ke depan terlebih dahulu karena yang di kiri kanan kami masih banyak yang kosong, dan untuk adik-adik yang di belakang, di atas maupun di bawah, mohon tidak berbisik apalagi bercanda ketika khotib mimbar. Dan untuk seluruh jamaah yang bawa handphone atau HP diharapkan dinonaktifkan atau di-silent ketika khotib naik mimbar. Demikianlah yang kami sampaikan. Terima kasih atas perhatiannya. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas salah. Hayya 'alas salah. Hayya 'alal falah. Hayya 'alal falah.
إن الله وملائكته يصلون على النبي اللهم صل يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. الله أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة
Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dahu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidil mursalin wa imamil muttaqin wa qa'idil ghurril muhajjalin wa syafi'il mudhnibin sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in, amma ba'd. Fa ya ma'asyiral muslimin ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Pertama-tama Al-Fakir berdiri di mimbar yang mulia ini semata-mata khusus ingin mengingatkan diri pribadi Al-Fakir selaku khatib dan umumnya kepada para jamaah sekalian wasiat yang telah diwasiatkan oleh para anbiya wal mursalin kepada para umatnya, yaitu wasiat ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala, agar kita selaku hamba Allah Subhanahu wa taala hendaklah meningkatkan keimanan dan ketakwaan kita dengan sebenar-benarnya iman dan takwa di hadapan Allah Subhanahu wa taala, dengan menjalankan daripada apa yang telah diperintahkan oleh Allah dan menjauhi daripada apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka itulah daripada definisi ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan duduknya kita di siang hari yang penuh dengan keberkahan ini, di hari yang dikhususkan untuk umat baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mudah-mudahan Allah catat kita sebagai hamba-hamba Allah yang benar-benar beriman dan bertakwa dengan sebenar-benarnya iman dan takwa kepada Allah Subhanahu wa taala, sehingga dengan bekal iman dan takwa tersebut Allah tutup usia kita wafat dalam keadaan husnul khatimah. Dan dengan bekal daripada iman dan takwa tersebut menjadi penyebab kita memasuki daripada pintu kenikmatan surganya Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah. Alhamdulillah walhamdulillahumma alhamdulillah. Segala puja-puji syukur kehadirat Allah Jalla wa Ala yang mana memberikan kita begitu banyak daripada limpahan karunia serta nikmat-nikmatnya yang Allah nyatakan di dalam Al-Quran. Wa in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha. Andaikan kita hamba ingin menghitung berapa besar daripada jumlah bilangan nikmat-nikmat yang Allah berikan kepada kita selaku hambanya, maka niscaya kita hamba tidak akan mampu untuk menghitung begitu besarnya daripada jumlah bilangan nikmat-nikmat yang Allah telah berikan kepada kita selaku hambanya. Maka patut bagi kita orang-orang yang beriman kepada Allah dan Rasulnya dan juga hari akhir agar senantiasa mensyukuri daripada segala bentuk nikmat-nikmat yang Allah telah berikan kepada kita dengan cara yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala, dengan cara sesuai dengan tuntunan ajaran Nabi kita yang mulia baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga dengan cara tersebut sesuai dengan janji Allah Subhanahu wa taala, maka nikmat tersebut akan terus dan terus ditambah oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita menjadi hamba-hamba Allah yang pandai mensyukuri daripada nikmat pemberian Allah Subhanahu wa taala, dan nikmat tersebut kita gunakan kembali untuk taat ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala dengan cara yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala dan sesuai dengan tuntunan ajaran Nabi kita yang mulia baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di antara nikmat yang besar yang Allah berikan kepada kita adalah nikmat keimanan kita, nikmat Islam kita, dan juga nikmat kita dijadikan daripada umat baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena ayuhal akhwat, sebagaimana kita sama ketahui, sebentar lagi kita memasuki daripada satu bulan yang penuh dengan keberkahan, penuh dengan pengampunan dari Allah Subhanahu wa taala, yang mana di antara kita telah banyak hafal daripada ayat yang Allah perintahkan bagi orang-orang yang beriman untuk melaksanakan daripada puasa di bulan Ramadan. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah memanggil orang-orang yang beriman untuk menjalankan daripada perintah puasa di bulan Ramadan, dan juga perintah tersebut telah diperintahkan kepada umat-umat sebelum daripada umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berarti adab daripada perintah puasa
kepada umat sebelum Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tetapi yang perlu kita syukuri, kita menjadi umat baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah perbedaan daripada rahmatnya Allah, perbedaan kasih sayangnya Allah terhadap umat sebelum Nabi Muhammad dan kepada umat baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita diistimewakan ayuhal ikhwan. Kita dikhususkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita dipilih untuk menjadi umat sebaik-baiknya umat, semulia-mulianya umat, yaitu umat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dengan segala macam daripada kemuliaan yang Allah berikan kepada kita. Yang sama kita ketahui, umat tersebut tidak mendapatkan kemuliaan, umat tersebut tidak mendapatkan keutamaan di bulan Ramadan sebagaimana Allah memberikan hanya khusus untuk umat baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umat Nabi alaihi salatu wasallam begitu dicintai. Kita insya Allah termasuk daripada umat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang telah diberikan kemuliaan, maka kemuliaan tersebut jangan kita sia-siakan ayuhal ikhwan. Kekhususan yang Allah telah khususkan kepada kita, maka jangan kita sia-siakan yang Allah Subhanahu wa taala telah pilih kita untuk menjadi umat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Banyak di antara pemberian Allah Subhanahu wa taala kepada kita di dalam bulan Ramadan, yang masih banyak juga di antara kita menyamakan bulan Ramadan dengan bulan-bulan yang lain. Allah membedakan bulan Ramadan dengan bulan-bulan yang lain ayuhal ikhwan. Bulan Ramadan betul bukan termasuk daripada Ashhurul Hurum, bukan termasuk daripada bulan yang suci, tetapi Allah mengutamakan, Allah memuliakan dan dikhususkan bulan tersebut untuk kita umat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Umam sabiqah daripada umat-umat sebelum Nabi Muhammad, Nabi Nuh mempunyai umur yang begitu panjang ayuhal ikhwan. Tetapi Nabi Nuh dengan pahala yang begitu sedikit daripada umat beliau. Begitu juga Nabi Musa. Sementara umat daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umur daripada umat Nabi alaihi salatu wasallam baina 60 wa 70. Umur daripada umat Nabi Muhammad antara 60 dan 70. Maka ayo kita renungi bagaimana kalau umat-umat sebelumnya taat ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, berapa banyak pahala yang didapati oleh umat-umat sebelum Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sementara bagaimana keadaan kita? Tetapi berbeda ayuhal ikhwan. Allah mengutamakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah mengangkat tinggi derajat Rasulullah dan kita menjadi umat yang mendapat keberkahan berkah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di malam bulan Ramadan ada malam Lailatul Qadar khairun min alfi syahr, yang lebih afdal, yang lebih baik daripada 1000 bulan. Apabila orang tersebut melakukan daripada ibadah sholat di malam Lailatul Qadar, maka pahala daripada pahala sholat seakan-akan 1000 daripada 1000 bulan, 83 tahun. Berapa Ramadan yang telah kita lewati, kita mengungguli daripada umat-umat sebelum Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini bentuk kekhususan yang Allah berikan kepada kita umat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apabila kita diberikan kekhususan, apabila kita diberikan keistimewaan oleh atasan kita ataupun orang-orang yang kaya percaya kepada kita dan diberikan perbedaan di antara yang lainnya, maka kita akan menjaga daripada amanah tersebut ayuhal ikhwan. Andai kata atasan kita di tempat kita bekerja begitu percaya kepada kita dan dibedakan dari segi gaji, dari segi fasilitas dan lain sebagainya, maka ketika kita menjadi orang yang telah dipilih oleh atasan kita untuk mendapatkan keistimewaan, maka kita akan menjaga daripada hal tersebut karena kita menjadi orang yang beruntung ayuhal ikhwan. Maka bagaimana keadaan kita di dalam bulan Ramadan? Bagaimana keadaan kita menyambut daripada bulan Ramadan yang kita dibedakan dengan umat-umat sebelum umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Maka ayo introspeksi diri kita ayuhal ikhwan. Kita telah mulia, kita telah diistimewakan, kita telah dikhususkan. Maka jangan pernah menyia-nyiakan daripada hal tersebut yang telah Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita. Sambut bulan Ramadan dengan penuh kegembiraan, dengan luar biasa hati kita bergembira untuk taat kepada Allah dan Rasul. Banyak di antara kemuliaan yang mungkin sama bagi kita untuk mengetahui daripada kemuliaan-kemuliaan tersebut, tetapi di dalam kesempatan yang singkat ini Al-Faqih ingin mengingatkan satu hal, yang mana ketika kita memasuki daripada bulan Ramadan yang berdasarkan daripada riwayat hadis baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diberikan 5 kemuliaan di antara kemuliaan-kemuliaan yang lain ayuhal ikhwan. Tetapi di kesempatan ini karena kita ingin memasuki daripada bulan Ramadan di awal, Allah Subhanahu wa taala mengatakan untuk malam pertama di bulan Ramadan, maka kita sebentar lagi akan memasuki daripada gerbang Ramadan, pintu dengan penuh keberkahan, maghfirahnya Allah Subhanahu wa taala. Maka ayo kita ambil daripada salah satu kemuliaan. Apa ayuhal ikhwan? Ketika kita memasuki daripada bulan Ramadan, Allah berfirman, Allah mengatakan melalui lisan Nabi kita yang mulia baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di malam pertama daripada bulan Ramadan, Allah memandang daripada hamba-hambanya dengan pandangan rahmatnya. Maka siapa yang mendapatkan pandangan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala maka tidak akan diazab selama-lamanya. Itu daripada salah satu keutamaan di antara banyak keutamaan yang ketika kita memasuki daripada bulan Ramadan. Di antaranya lagi ayuhal ikhwan, malaikat di siang hari dan di malam hari memintakan ampun bagi orang-orang yang berpuasa di bulan Ramadan. Di hal yang pertama, di poin yang pertama, kita mau memasuki daripada bulan Ramadan, maka persiapkan diri kita ayuhal ikhwan. Malam pertama Allah memandang daripada hamba-hambanya. Hamba yang bagaimana yang Allah pandang ayuhal ikhwan? Adalah orang-orang daripada hamba tersebut yang mempersiapkan diri, yang tunduk kepada Allah Subhanahu wa taala, yang bergembira dengan karunia yang Allah berikan kepada hamba-hambanya. Maka ketika kita masuk di awal daripada bulan Ramadan, ayo kita ajak istri kita, ayo kita ajak anak-anak kita untuk betul-betul menancapkan daripada niat untuk kita taat ibadah. Dan dengan hal tersebut kita mendapatkan pandangan rahmatnya Allah Subhanahu wa taala, maka kita tidak akan diazab selama-lamanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini hadis luar biasa ayuhal ikhwan. Kalau Allah tidak mengazab daripada hambanya, kalau Allah mematikan hambanya dalam keadaan husnul khatimah, maka sepanjang hidupnya tidak ada pekerjaan-pekerjaan maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada pekerjaan-pekerjaan yang membuat Allah Subhanahu wa taala murka ayuhal ikhwan. Maka di malam pertama pandangan rahmatnya Allah akan diturunkan, akan didapatkan oleh hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala yang betul-betul mempersiapkan dirinya untuk di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Maka ajak sambut daripada malam Ramadan, malam pertama Ramadan dengan sholat Isya berjamaah dan tancapkan niat, ya Allah, di bulan ini aku ingin mendapat ridha-Mu. Ya Allah, di bulan ini aku ingin mendapatkan maghfirah-Mu. Ya Allah, tancapkan niat-niat yang baik karena innamal a'malu binniyat. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, niat ini menentukan daripada setiap amal-amal. Kalau niat kita baik, maka Allah Subhanahu wa taala akan melihat, Allah melihat ke dalam hati kita. Maka persiapkan hati kita, bukan hanya daripada rumah kita, bukan pakaian kita, bukan daripada jasad kita, melainkan yang harus lebih penting kita persiapkan memasuki daripada bulan Ramadan adalah batiniyah kita ayuhal ikhwan. Adalah hati kita, karena hati kita tempat pandangan Allah Subhanahu wa taala. Ketika kita hadir, hubur di dalam malam pertama di bulan Ramadan dengan rasa cinta kepada Allah dan Rasulnya, dan menginginkan daripada ganjaran yang Allah Subhanahu wa taala telah berikan kepada orang-orang yang berpuasa di bulan Ramadan, maka insya Allah kita mendapatkan daripada pandangan rahmatnya Allah Subhanahu wa taala, sehingga kita tidak akan diazab oleh Allah Subhanahu wa taala selama-lamanya. Mudah-mudahan Allah berikan sehat walafiat, panjang umur, sehingga kita memasuki daripada gerbang yang begitu berkah, gerbang daripada pengampunan Allah Subhanahu wa taala, malam yang lebih baik daripada malam 1000 bulan, dengan pahala yang Allah berikan kepada kita selaku hambanya, selaku umat baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bergembiralah kita dengan janji-janji Allah Subhanahu wa taala, bergembiralah kita dengan keistimewaan yang Allah telah berikan kepada kita selaku umat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita diberikan kekuatan oleh Allah Subhanahu wa taala mulai dari hari ini untuk taat ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, untuk senantiasa mengerjakan apa yang diperintahkan oleh Allah dan menjauhi daripada apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan ketika masuk daripada bulan Ramadan, kita menjalankan daripada puasa di siang harinya dengan sebenar-benarnya berpuasa semata-mata karena Allah Subhanahu wa taala. Di malam hari mudah-mudahan Allah berikan kita kekuatan untuk senantiasa qiyamul lail, mendirikan daripada salat malam, untuk membaca daripada Al-Qur'an, untuk daripada habis waktu kita di malam hari menangisi daripada dosa dan kesalahan kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita mendapatkan kelezatan beribadah selama bulan Ramadan sampai keluar daripada bulan Ramadan, sampai daripada akhir hayat kita, sehingga Allah tutup usia kita wafat dalam keadaan husnul khatimah, dalam keadaan mendapatkan ridha dari Allah dan Rasulnya. Amin ya rabbal alamin. Inna ahsanal kalam kalamullahul malikil alam
والله سبحانه وتعالى يقول وبقول يحذر المحسنون وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وانصتوا لعلكم ترحمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآية والذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله حمدا كما أمر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جحد به وكفر. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه من اتصلت عين بالنظر ووضوح بخبر. أما بعد فيا معشر المسلمين اتقوا الله تعالى وذروا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وحافظوا على طاعته وحضور الجمعة والجماعة واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكة قدسه فقال تعالى ولم يزل قائلا عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وارض عن الخلفاء الراشدين الذين قضوا بالحق وكانوا به يعدلون ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية صحابته أجمعين والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وعلي كلمتك إلى يوم الدين. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين. اللهم أهلك اليهود والنصارى والكفرة والمشركين. اللهم آمنا في دورنا واصلح ولاة أمورنا واجعل اللهم ولايتنا في من خافك واتقاك. اللهم ادفع عنا البلاء والوباء والربا والزنا والزلازل والفتن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا هذا خاصة وعن سائر بلاد المسلمين عامة يا رب العالمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب دعوات ويا قاضي الحاجات ويا غافر الذنوب والخطيئات برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أكبر. قيم الصلاة.